Ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au veikidavaki tale tiko yani ena gauna talei, na gauna ni noda lagalaga sere ni Siga ni Sucu. Ka da nanamaki tiko kina vakalevu meda yacova yani na Siga ni Sucu ni sa vo wale ga qo e vica na aua meda yacova yani. Au sa veikidavaki tiko yani ena gauna talei qo. Se gauna cava ena qai saravi kina, ia au sa veikidavaki tiko yani ena bula vinaka kei na marau ni da sa vakarau vakacavara e dua na yabaki ena noda qarava tu mai na kena itavi. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena siga nikua. Ena gauna au kakaburaki tiko yani kina qo, se vanua cava ni sema tiko mai kina, au vakabula tiko yani na gauna qo. Au sa kerea me dua saka na noda masu ni bera ni tekivu na porokaramu qo ena siga edaidai. Kemuni saka na neimami Kalou, Tamai keimami. Kalou vinaka, Kalou dina, e sinai tiko na yalo i keimami ena reki na marau. Neimami vakanamata tiko ga ki na lia tamata mai ni Luvemuni o Jisu ena vukumuni na Kalou, mo ni mai rairai vakatamata e vuravura. Mami sa dau marautaka na kena gauna, kena siga. Mami na sere tiko kina vei kemuni. Mami sa cuva kina ena siga levu nikua, ena gauna talei qo, e aua talei qo, ni na vakalougatataka vei keimami na Kalou ena yaga vakalevu sara na lagalaga sere kei na itukutuku keimami na rogoca, ena rokovi, ena dokai kina na yacamuni tabu. Au cavuta saka na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka saka ena veivanua na dui vakarorogo tiko mai kina ena siga nikua, se da vakarorogo tiko mai ena bogi levu se siga levu, gauna cava o na sema mai kina ena ivolamata. Au sa veikidavaki, au vakabula tiko yani ena marau kei na vakavinavinaka ni da sa yacova mai e dua na siga talei, siga totoka, siga uasivi, siga ni nona lia tamata na Kalou ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Au nanuma meu wilika vei keda na itukutuku vinaka ena Luke wase 2, ena tikina e 9, 10, 11. Ka raica, sa dua na agilosi ni Turaga sa rairai vei ira, sa cila vakavolivoliti ira na iukuuku ni Turaga, a ra sa rere vakalevu. Sa kaya vei ira na agilosi, dou kakua ni rere, raica, au sa kauta mai vei kemudou e dua na itukutuku vinaka mo dou reki vakalevu kina kei ira kece ga na tamata. Ni sa sucu vei kemudou ena siga oqo ena koro i Tevita na iVakabula, na Karisito na Turaga. E saka na itukutuku vinaka ka vakasaqara tu o vuravura e dua na gauna me sucu mai na iVakabula, na Karisito na Turaga. Ena kakaburaki qo, eratou na lagalaga sere tu yani kina vei keda ratou na matasere na Masu Ga. Na Masu Ga eda sa kila tu na nodratou lagasere wavoki tiko ena tabacakacaka ni veivakalotutaki. Ia, ena siga nikua eratou vakarautaka e vica na sere. Rauta tiko ni walu na sere me nodratou sere ni Siga ni Sucu, me ratou vakaitavi yani ena noda vakavakarau kei na noda sa yacova yani na Siga ni Sucu. Ena vica na porokaramu, vica na gauna ena kaburaki tiko yani kina na porokaramu ni lagalaga sere qo ena Facebook, ena Mai TV, ena Sa Bula na Vosa ena 6 ki na 7 na kaloko ena mataka ni, ena Siga Tabu. Ia, ena gauna talei qo, gauna vinaka, au via wasea tiko yani vei kemuni e vica na tiki ni Vola Tabu ka salavata kina na lagasere, na sere e katoni mai ena neitou a tiko mai Yasawa. Yasawa i Ata, na wasewase o Yasawa i Ata, ena koro o Nacula, ena kena veibaravi e lako mai kina na katokatoni ka curuma na kena veivalelotu, lai katoni mai kina e vica na sere me baleta na lagalaga sere ni Siga ni Sucu. Ia, ena gauna talei qo, au nanuma me ratou sa lagata yani vei keda na imatai ni noda sere, Me Vaka Aleluya. Me Vaka Aleluya. Da rogoci iratou mada na Masu Ga ena gauna talei qo. ya saka na imatai ni nodratou sere, na ikarua ni nodratou sere. E vakatokai Nona Tadu Mai ko Jisu. Nona Tadu Mai ko Jisu, nanuma meu wilika vei keda na tikina e 6 kei na 7 ena Luke wase 2. Ia ni rau sa tiko mai kea sa yaco na nona siga me vakasucu kina. Yaco na siga ni nona vakasucu, a sa vakasucuma na nona ulumatua na gone tagane. Sa viviraka vua na isulu ni gone, ka vakadavora e nona tikina na manumanu, ni sa sega na tiki ni bure me nodra to. Na gone oqo e sucu e vale ni manumanu. Au sega mada ni kila e dua tale beka na italanoa e tiko me baleta na ikarua ni gone e sucu ena vale ni manumanu. Eda kila o Jisu duadua ga, eda sa rogoca na kena italanoa me sucu e vale ni manumanu. Baleta na cava? Ni sa sega na nona tikina. Sa oso na bure ni vulagi. Sa oso. Ia na kena inaki ni oso eda sa kila, eda sa dau rogo vunautaka. Sa sega tale ni via wasea. Ia na ka ga au via kaya, ni lai sucu o koya e vale ni manumanu. Na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, e lako sivita na vale ni tui nei Eroti, e curu sara ki kea, vale ni manumanu. Na wekaqu, e sega ni dua na ka vei Jisu na ituvaki ni bula, ituvaki ni vale o tiko kina. E sega ni dua na ka vua ya. Se kakana cava o na kania ena siga ni sucu, e sega ni dua na ka vei Jisu. Dua ga na ka vua. Na yalo e donu. Yalo e donu. Koya na yalo ya ena via tadu kina o Jisu ena siga ni sucu oqo. Da rogoca mada na sere Nona Tadu Mai ko Jisu. Vinaka na ikatolu ni sere eda na rogoca ena lagalaga sere Siga ni Sucu, na nodratou na Masu Ga Ministry Vocals, ka katoni mai na veibaravi mai Yasawa, mai na yanuyanu mai Nacula. Na ikatolu ni nodratou sere na Vale Beci, Vale Beci. Ia oqo na kena ivakatakilakila vei kemudou. Dou na kunea na gone ni sa viviraki vua na isulu ni gone, a sa davo ena nodra tikina na manumanu. Na manumanu. Ia, tikina 15. Ia ni sa lako tani ko ira na agilosi lomalagi, era sa kaya vakai ira na ivakatawa ni sipi, me datou mai lako ki Peceliema, me raica na ka oqo sa qai yaco, o koya sa vakatakila mai vei kedatou na Turaga. A ra sa lako vakatotolo yani, a ra sa kunei Meri kei Josefa kei na gone sa davo ena nodra tikina na manumanu. Sa lai laurai sara ga na itukutuku e liu ya, na nodra itukutuku ga na agilosi, se bera vakadinadinataki. Ratou sa qai lako, ratou lai raica dina. Ratou lai raica dina. Ratou lai raica dina, kemuni na veiwekani lomani. Au nanuma tale ga ena Maciu wase 2. O ratou na tamata vuku. Maciu wase 2, ena tikina e 11. Ia ni sa curu i vale, sa raica na gone lailai kei Meri na tinana, a ra sa cuva sobu ka vakarau vua. Ia ni sa sereka na nodra isolisoli kamunaga, era sa vakacabora vua eso na isolisoli na koula kei na drega me vakamai kei na mura. Eratou curu i vale, vale ni manumanu. O ratou na tamata vuku, eratou yaco sara ki kea. A sucu dina o Jisu. A sucu dina. Ia e sucu mai vale ni manumanu. Na vale beci. Sega ni dua e via lai sucu kina. Ia na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, na Ravouvou mai Peceliema, Ravouvou mai Peceliema. Ko e tau vakatau vei koya na lewa. Nona lewa e tawamudu, e vola o Aisea na parofita na kena wase 9 na tikina e 6 kei na tikina e 7. Nona lewa e tawamudu. E sega ni mudu na nona lewa, ena vakatau ki vei koya na lewa. Koya na gone oqo e sucu ena vale beci, baleta na cava? Ni sa sega na nodratou tikina ena vale vinaka, ena otela se na bure ni vulagi. Rogoci iratou mada na Masu Ga. ikava ni nodratou sere ena yakavi edaidai, ni vosota, na gauna cava ena kaburaki yani kina na gauna talei qo, Ra Sere mai Lagi. Ra Sere mai Lagi. Ena Luke na kena wase e 2. Luke wase e 2. Ena tikina e 13, a ra sa lewe vuqa na kai lomalagi era sa tiko vakasauri vata kaya na agilosi, a ra sa vakavinavinaka vua na Kalou, ka kaya. Sa vakavinavinaka, era mai sere. Uri na agilosi mai lomalagi. Era sa mai seretaka na qaqa ni sere oqo, sa nona na Kalou na vakarorogo ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani vei ira na tamata. Na wekaqu, dua na matasere levu lako mai lomalagi na imatai ni siga ni sucu. Matasere vakaitamera. Matasere levu. Koya na ka e tomana tu kina na Lotu Wesele oqo na lagalaga sere ena siga ni sucu. Era curuma yani na veivanua ni cakacaka, vanua ni veiqaravi vei ira na vakailesilesi vakamatanitu, na veivalenibula, na vale ni veivakadodonutaki, era curuma wale ga yani me baleta wale ga na lagalaga sere ni siga ni sucu. Koya gona ena gauna talei oqo, via wasea tiko yani kina ni ra mai sere mai lomalagi na imatai ni siga ni sucu, na wekaqu, ra mai lagasere. Ra mai lagasere. Era kauta mai e dua na itukutuku me nona na Kalou na vakarokoroko. Veivinakati na tamata, veivinakati o ira na kai vuravura, lomani na tamata ena siga ni sucu. Kemuni na veiwekani lomani, meda sere, meda sere, meda sere ni vakavinavinaka vua na noda Turaga na reki kei na marau ni sa sucu na noda iVakabula. Sa nuitaka ni da na rogoca tiko na sere oqo, sa na vakavure yani vei keda na noda vakadeitaki keda ni a sucu dina o Jisu na noda iVakabula me mai sereki keda ena noda ivalavala ca. Soroci iratou mada na Masu Ga Ministry Vocals ena sere Ra Sere mai Lagi. Vinaka, na sere ka tarava oqo ka vakatokai na Bure ni Vulagi. E seretaki tiko i ke na nona sega ni ciqoma na bure ni vulagi na gone oqo. Seretaki tiko ena sere oqo. ni sa sega na tiki ni bure me nodratou. Au vakatoka ena siga, ena gauna oqo, meu via wasea vakalekaleka na itukutuku oqo me vakavure vakasama vei keda. Kemuni na veiwekani lomani, na bure ni vulagi ni noda bula, koya sega ni ciqoma na gone oqo na gauna ga sa osooso kina na lomada. Ena veika e baleta na vuravura oqo. Na vakavakarau ni siga ni sucu tiko oqo e rawa ni da lai sogota tale kina na katuba vei Jisu, koya na itaukei ni siga ni sucu me sucu ena noda bula. Rawa ni da sogota tale kina. Baleta o koya dodonu me curu. Raica tiko na, kevaka o na kila na Vakatakila wase 3 tikina e 20. Raica, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki, kevaka e dua e dolava na mata ni yalona, au na curu. Dolava, au na qai curu. Rogoca, ke o sogota, sega ni curu. Qo na ka e via vakadeitaki tiko nikua. Na bure ni vulagi sa sega na tikina. De da sa rui oga vakalevu. De da sa rui gumatua vakalevu ena vakasaqara na ka ni sogo, na kalavata, na kaumata ni gone, na bulubulu, na tevutevu, na veimataqali soqo eda sa soqo kina vakaveiwekani. Ka sa qai yali na inaki dina ni siga ni sucu. Na wekaqu, na inaki ni siga ni sucu oqo me bokoci na noda rui valavala ca. Me bokoci na noda rui valavala ca. Ke sa sega ni yaco ya, e sa maumau na kaikaila, sa maumau na sere, sa maumau na soqo, sa maumau na Merry Christmas. Baleta ni sega ni tadu kina, sega ni via tadu kina o koya na itaukei ni siga ni sucu. Sa dua na siga ni sucu sa sega ni vakaibalebale. Keda lai yacova yani na siga ni sucu. Meda yacova na siga ni sucu, kena kana, kena marau, ka kece qai calati. Na inaki ni siga ni sucu, eda sa bure wale ga ni vulagi. Eda sa vakacuruma ga mai ki na noda bula o ira na vulagi, ka vulagi kece. Vakacuruma ki loma. Koya e dodonu me curu kina, koya na itaukei ni bula, koya na itaukei ni vale qori, sa sega ni da vakacuruma rawa. Sa curu ga na veika vulagi. O ira ga na vulagi sa vakacuruma loma. Veimataqali ka vulagi kece yani siga ni sucu. Na wekaqu, ena gauna oqo, au nuitaka ni da na rogoca kina na sere, na vakaibalebale sara vei keda, bure ni vulagi. Meda kakua ni na bure ni vulagi tu ena siga ni sucu oqo. Au nuitaka ni da na ciqoma na gone oqo me lia tamata vakayalo ki na noda bula, ni da sa dolava na mata ni katuba ni yaloda ka vakatara vei vua me curu mai ki na noda bula. Na rogoci iratou mada na Masu Ga Ministry Vocals ena Na sere ka tarava e vakatokai Na Siga ni Sucu, Gauna ni Marau. Na Siga ni Sucu, Gauna ni Marau. Gauna dina ni marau na Siga ni Sucu. E dua na siga e yaco mai. E tukuna vei keda na Kalatia wase 4 tikina e 4: Ia ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa qai tala yani na Luvena na Kalou, koya sa sucu mai na yalewa. Yaco dina na kena gauna, sa qai tala mai na Luvena na Kalou me lia tamata mai i vuravura, me mai sucu vua na yalewa. E siga dina ni noda marau. Baleta na cava? Ni da mai vakabulai ena noda ivalavala ca. Kila na cava na wekaqu? O vuravura sa sega tale ni dua na ka e tiko vua me vakabulai koya rawa kina. Sa sega rawa. Vakabibi na noda ivalavala ca. Na ivalavala ca e sega tale ni dua na ka ena rawa ni vakabulai keda mai kina. Ena sega ni rawa, sega tale ni dua na ka. Veivakatorocaketaki e sega. Na vuli e sega, cakacaka e sega. Na itutu e sega, na noda rogo e sega, rawa ka e sega. Sega ni dua na ka oqo ena kauta tani na noda ivalavala ca. Na ka eda marau kina, e Siga ni Sucu me siga ni marau, baleta siga oqo e tadu mai kina o koya na iVakabula. Mai vakabulai keda mai na noda ivalavala ca. Ena Maciu wase 1 tikina e 21. Raica, ena vakasucuma ko koya e dua na gone tagane. O iko Josefa, mo vakayacani koya Jisu, sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Oqo na ka me marautaka na tamata ni sa vakila yalona, sa bokoci na nona ivalavala ca. Talatala, de dua beka nomu taro, talatala. E rawa ni o vakila, rawa ni o vakila ni sa bokoci na nomu ivalavala ca, e rawa. Ciqoma ga ena vakabauta. Ni ko sa vakatusai iko oti. Vakatusa. Vakatusa nomu ivalavala ca. Sa yalodina, yalododonu o koya me bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Raica mada na dina tu ni Kalou oqo ena imatai ni Joni wase 1 tikina e 9. Sa vakarau tu o koya me bokoca, me bokoca, me bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece ga e sega ni dodonu eda cakava. Ia na vakabokoci ni ivalavala ca. Oqo na ka me rawata na tamata ni kilai yalona ka lialiaci. Lialiaci o koya ni sa tamata ivalavala ca. Veivutunitaka na nona cala ka vakatusai koya. Vakatusai koya vua na Turaga o Jisu Karisito. Wekaqu, ena gauna oqo au sureti keda kina ni vakarau me laga na sere, vakananumi keda. Cava eda marautaka ni Siga ni Sucu? Cava? Kau mata ni gone. Cava eda na marautaka ni Siga ni Sucu oqo? Ni da sota vakaveiwekani, mai caka na bulubulu, levu na noda iyau. Cava ko na marautaka? Kila na cava, ke dua na ka mo marautaka, mo marautaka ni da sa mai vakabulai na tamata. Ni da sa mai vakabulai. Ya na ka me da marautaka. Ia, ena siga levu ni, ena gauna talei oqo, au sa nuitaka ni da na rogoca kina na sere, Siga ni Sucu, Gauna ni Marau. Kevaka e dua e rarawa tiko, kevaka e dua e bikai, dua e lomaocaoca tiko, dua e vesuki, dua e tauvimate, nuitaka ni sere oqo ena vakaleleca yani na marau kei na reki. Ka tukuna na agilosi, dou kakua ni rere, raica, sa kauta mai vei kemudou e dua na itukutuku vinaka mo dou reki vakalevu kina. Dou reki vakalevu kina. Sa gauna noda sere, gauna ni noda marau. Na ikavitu ni nodratou sere, tou na lata vei keda, Marau ni Siga ni Sucu. Nodratou vakanuinui vinaka. Nodratou vakanuinui vinaka ni Siga ni Sucu, we wish you a Merry Christmas. Na vakanuinui vinaka e lako tiko ena tabacakacaka ni veivakalotutaki ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na vakanuinui vinaka, eratou vakanuinui vinaka tiko yani kina na gone, na Masu Ga Ministry Vocals. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na lewe i Viti, na lewe i vuravura, eda na sema tiko mai ena siga nikua. Qo na nodratou vakanuinui vinaka ki vei keda ena siga levu edaidai. E dua beka e sotava tiko na tagi, na yaluma, na rarawa. Jisu na noda inuinui. Vakanuinui vinaka, na noda inuinui e duabau. Our only hope is Jesus Christ, our Savior, our Redeemer, our Deliverer, our Healer. He's our only hope. And we wish you a Merry Christmas. Au sa nuitaka ni na vukei keda na vakasama ena siga edaidai. Koya na gone oqo ena Aisea 11. Aisea 11. E tukuni ena lesoni oqo, ena tikina e 2 mai na coke i Jese, ena basika mai kina e dua e tu vua na Yalo i Jiova, na yalo ni vuku, na yalo ni lewa dina, na yalo ni vakavuvuli, na yalo ni kaukauwa, na yalo ni daukila ka, kei na yalo ni rerevaki Jiova. E vitu na mataqali yalo. Ko na yalo me tu vei keda, meda marautaka kina Siga ni Sucu. Kena karua, ena coke na duru i Jese, o koya ena kauta mai na sautu ena noda tiko. Na sautu e tukuni ena tikina e 6 kei na tikina e 9. E rau na toka vata, tiko vata, rogoca oqo, na woliva kei na lami, na leopate kei na me, na luve ni laione kei na luve ni bulumakau, kei na manumanu, ena tuberi rau na gone, gone lailai ena tuberi ira vata. Sa dua na ka talei, na wekaqu, na gone dramidrami ena qito mai na qari ni gata. Na pera kei na bulumakau yalewa, rau na kana vata. Na laione ena kana co. Na gone kali ena tabaka na qari gata. Rogoca, e tukuna na lesoni oqo, ena yaco na sega tale ni dua na veivakamatei se dua na veivakacacani. Sa na yaco, na wekaqu. Ka ga yaco, sa na tubu e roboti vuravura na veikilai kei Jiova, me vaka e ubia na wasa Ubia na wasa titobu na wai. Sa na sega na veivakamatematei. Sa na sega na veivakacacani. Sa dua na ka talei. Siga koya ena dua na coke i Jese. Ni basika mai na gone qo, koya na kauta mai. Kila tiko o ira na, e dua na matalotu e tiko qo. O ira e kaya, o Jisu e sega dina ni Mesaia o koya. Baleta o koya e lako mai vuravura, e sini rawata o koya me kauta mai na duavata ena veivinakati, sini rawata o koya. Era nodra tarabu tiko qo. Sini kauta mai, sega. Ni tiko o Jisu ena veivanua ena rawata. Ni yali ga o Jisu ena sini rawa. Ni ra sini ciqomi Jisu, ni ra sini vakabauti Jisu, era sini rawata. O keda, eda vakabauta ni rawa. Na wekaqu, au bolei keda tiko. Ke sa rawata na manumanu me vaya na nodra veivinakati o ira na dauveicati, cava na ka sini rawa kina vei keda? Sa veivinakati rawa ko ira vuravura, na sere mai lomalagi. Nona Kalou na vakarokoroko, veivinakati o vuravura, lomani na tamata. Ena Luke wase 2 na tikina 14. Na wekaqu, we wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. Sa i koya meda reki, da marau, ni da sa vakabulai, sa yaco na veisaututaki, ni sa tiko vei keda na Yalo i Jiova. Rogoca mada na sere vakanuinui vinaka qo, sa na oti, sa na qai lagati na iotioti ni sere ena gauna talei qo. Marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu kei na yabaki vou. Marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu, marau ni siga ni sucu kei na yabaki vou. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas to you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas to you. Mai marau, mai marau, sa siga ni sucu. Mai marau, mai marau, sa sucu ko Jisu. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Vinaka na iotioti ni sere me ratou laga vei keda. Totoka ka ivakaciriloloma. Totoka, vakaciriloloma. Isa, kemuni na veiwekani lomani, ena Aisea wase 9, tikina e 6, ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatauvi koya na lewa, ena vakatokai na yacana o Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Tikina e 7, ena sega ni mudu na nona lewa. Sega ni mudu na nona lewa. Ena tikotiko ga, ena itikotiko vakaturaga i Tevita, kei na nona matanitu, me vakataudeitaka ka vakaukauwataka ena lewa dodonu kei na ivalavala dodonu mai na gauna oqo ka yacova na gauna kece ga. Loma katakata i Jiova, ni lewe vuqa ena vakayacora na ka oqo. Na wekaqu, na draki talei duadua ena veisiga kece ni noda ilakolako, na draki ni siga ni sucu. Draki ni siga ni sucu. Veika bula era vakatakilai koya. Se, na veisenikau sega ni dau se, sa se. Veimanumanu eda ra sega ni dau raica, eda sa raica. Sa dau siga ni sucu na vanua. Noda sota vakaveiwekani. Sa rui dau totoka. Sa rui dau kamikamica. Na veiyawaki, na veigauna sa mai sota. Cava e tukuna? Na sucu nei Jisu e veivinakati rawa kina o vuravura. Ni tiko o Jisu ena noda veiyasa i vuravura kei na veimatanitu ena veivinakati. Ni yali o Jisu, kua ni o namaka ni yaco mai na veivinakati. Ia na vuna era tukuna kina eso, o Jisu e sega ni mai rawata, o koya na Mesaia. O koya na vosa oqo na Mesaia. E tukuna o ira na dua na matalotu tiko qo ena noda vanua, era tukuna ena nodra ivakavuvuli, Jisu e sega ni mai rawata o koya na ka ya. E sega ni mai rawata ni ra sega ni ciqoma. Na gauna era ciqomi Jisu kina e oti, mudu na veivaluvalutu. Mudu. O Viti e dina ga ni tu ena ivalavala butobuto. Ia na yalo e tu kina baleta ni sa levu ga e yalo ni tamata lotu vaKarisito, koya e yaco tu kina na veisorovaki, na veiciqociqomi, na veika e kauta mai na veiwekani vinaka ka dau kilai tu kina o Viti, baleta ni tiko ko Jisu Karisito, koya e kauta mai na sautu, na Tui ni sautu, koya e kauta mai ki vei keda. Ia, meda rogoca mada na iotioti ni sere ena siga edaidai, totoka qai vakaciriloloma. Au sa vakavinavinakataka na nomuni sema tiko mai ena gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni vakayagataka nomuni gauna mo ni bau rogoca e walu na sere vei iratou na Masu Ga Ministry Vocals, ka ratou nuitaka ni na yaco yani na kena ibalebale ka vukei keda kece sara yadudua ena vanua cava eda dui tiko mai kina. Sa na vukei keda na veisere eso kei na kena itokoni na vosa ni Kalou, ka cavuti ni sa na vukei keda ena siga edaidai. Oqo ga na au mai recording tiko ga ni o yau ena itikotiko ga ni lotu, ka draki tu ni siga ni sucu, totoka tu na draki, ka vaka kina na veitosoyaki tu ni veika bula. Osooso sara tiko na tauni o Suva, siti levu o Suva, ena gauna oqo, ena vuku ni vakarau ni siga ni sucu, kau sa nuitaka ni da na dui maroroya na noda bula, ena totaki na noda bula, ena noda ilakolako ena siga ni sucu oqo. Da maroroi keda vakavinaka. Take care and God bless. Sa dua saka na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou levu, Tamai keimami, au sa cavuta tiko na vakavinavinaka ni mai qaravi rawa na program oqo, ka rawa ni vukei kina eso na bula me ra raica na inaki kei na ibalebale ni siga ni sucu. Vakavinavinakataka na veimatasere e vuqa era sa lagasere tiko. Masulaki ira, masulaka na lewe ni vanua o Viti, o ira tu mai na veiyasai vuravura, ka masu ni ra vakalougatataki mai vei kemuni ena ligamuni loloma, me ra yacova na ibalebale ni siga ni sucu, sa i koya me ra vakabulai mai na nodra ivalavala ca. Ni rogoca saka na masu sa caba vei kemuni. Sa caba saka tiko na masu, sa kerei kina na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu, na vakacegu veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vata edaidai ena veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Amen. Amen.